deungon takdir dan iradah Allah, juga taufik dan hidayah Allah, tanyoe trok keunoe bak malam nyoe dan sapat di sinoe. Dalam suasana saat-saat umat Islam memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang taisi dengan ibadah, zikir dan doa serta tausiah. Semoga Allah neubi manfaat pertama kepada lôn tuan sendiri, juga kepada geutanyoe banmandum. Tanyoe ureuëng meuiman, hal nyang paleng penting dan paleng membahagiakan tanyoe di saat tanyoe berada dalam suasana mencari ilmu dan beribadah. Karena nyan kheueh nyang menyelamatkan masa depan abadi tanyoe. Apabila geutanyoe na teunaga hana tainfak untuk beramal, nyan hana bermanfaat geutanyoe. Meunan cit na harta hana tapaké untuk beramal juga hana manfaat keu geutanyoe. Manfaatnya paling kecil dan sangat kecil meunyoe apabila hana bernilai amal akhirat. Maka lam hal nyan, karena geutanyoe ureuëng meuiman tasadar pada saat jih tanyoe akan takubah donya nyoe untuk seulama-lama jih. Saat tanyoe akan berpisah deungon syedara, deungon keuluwarga. Tanyoe taberiman akan tawoe bak Allah. Cukup berbahaya, cukup merisiko apabila hanseb amal kebaikan. Apalagi dosa-dosa nyoe sempat tapuwoe u akhirat karena hana sukses tataubat nasuha. Leubeh berbahaya. Maka lam hal nyan, tanyoe nyoe udeb di akhir zaman, masa-masa nyang cukup sulit taselamatkan diri. Karena tanyoe hana terpimpin dengan baik sebagaimana generasi-generasi awal Islam. Alangkah bahagia ureuëng lahé jeuet keu sahabat Rasulullah, punya pemimpin yang bisa membahagiakan dunia dan akhirat. Rasulullah hadir memimpin manusia untuk mampu memimpin dirinya, memimpin keluarganya, dan memimpin yang lain, sehingga terurus dengan baik menjadi manusia sukses bahagia dunia dan akhirat. Tanyoe nyoe ka teulalai. Sabat jadwal lahé keu tajadwal keudroe teuh. Keu tato keudroe teuh. Memang ka lagée nyan jatah takdir Allah keu geutanyoe. Udeb di saat umat Islam tanpa pemimpin Islam, mulai dari rumah tangga. Pemimpin rumah tangga hana berfungsi sebagai pemimpin Islam kadang. Pemimpin nyang na di dalam komunitas kelompok kecil, dusun dan desa juga krisis pemimpin Islam. Pemimpin hanya sebuah nama, tetapi bukan pemimpin Islam yang membahagiakan kehidupan ureuëng Islam dunia dan juga akhirat. Watée lagée nyan kondisi, hana peue that taharab-harab bak gob. Payah teumiki keudroe meuteumé. Peuseulamat droe nyoe ibarat jih lagée trok ie raya hana soe peuteungoh. Nyan langoe keudroe ju. Capo keudroe ju peuseulamat droe hana peue teupreh. Man meunyoe na ureuëng bantu, alhamdulillah. Meunyoe hana ureuëng bantu, bék na peue taharab. Donya meunan, akhirat meunan. Nyang keujeuet pakon sampai teupeugét pergerakan dakwah sosial. Karena keprihatinan kemaslahatan udeb ureuëng Islam, Di saat ureuëng Islam hana saléng peuduli lé keu lagée jameun. Ureuëng Islam kon lagée nyan seubeuna jih. Karena Nabi neupeugah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Siapa manusia yang terbaik di sisi Allah dan baik untuk dirinya, ukurannya éh na bermanfaat keu manusia, keu manusia yang lain. Maka berbahagialah apabila menjadi pribadi-pribadi yang hadir bermanfaat kepada yang lain. Nyoe nyang neupeurunoe lé Rasulullah. Manusia nyang hanjeuet keu peunyakét bagi ureuëng laén, hana membebani ureuëng laén, hana membuat ureuëng laén menderita, hana membuat ureuëng laén tersakiti, malah menjadi manusia yang bermanfaat dan beruntung bagi yang lain. Itulah manusia terbaik. Terbaik untuk dunia dan akhirat. Karena Allah neupeusapat ureuëng baik-baik keudeh bak saboh teumpat singoh lam syurga. Tapi harus buktikan dia adalah manusia baik di dunia. Maka tugas Rasulullah neudakwah, neuutus sebagai rasul untuk menjadikan manusia itu manusia baik. Nah, hana neupaksakan beumeusti kaya. Hana neupaksakan cit beumeusti gasien. Yang penting baik dalam semua kondisi, dalam semua status. Nyoe keuh iéleumé nyoe nyang neupeutrok lé Rasulullah. Karena ureuëng gét-gét nyan singoh mandum meusapat lam syurga. Pat trok ureuëng lam syurga nyan, hinoe donya cit. Pat geumita syurga nyan, hinoe donya cit. Pakon keu jeuet keu peunghuni syurga? Karena até lam donya geumita syurga. Pakon jeuet keu peunghuni neuraka? Karena watée lam donya hana geumita syurga, maka meurumpok nuraka. Syurga payah mita, nuraka hana payah. Nah, karena Allah mantong ka neupeugah lam Al-Quran, "Innal insana lafi khusrin." Manusia sungguh dalam kerugian. Rugi jeuet keu manusia. Asai jeuet keu manusia, nyan jatah nuraka. Jeuet keu bui, adak beuhina that hana nuraka jih. Jeuet keu manok, jeuet keu iték, hana nuraka. Jeuet keu aneuk batée, jeuet keu bak kayée, hana nuraka. Tapi meunyoe jeuet keu manusia, nuraka ikeue bah. Pajan barô seulamat? Ngon peue peuseulamat? Ha, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali barô seulamat dari neuraka, hana rugoe udeb lam donya nyoe, pastikan tanyoe ureuëng meuiman. Bék jeuet keu kafé, beuna iman lam dada. Nyang keudua, beuramal saleh. Udeb lam dunia selalu membahagiakan diri berada di dalam amalan kebaikan. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Oleh nyan selalu mengajak orang lain kepada kebenaran, kepada kebaikan, dan mengajak orang lain untuk hidup sabar di dalam dunia, artinya tetap istiqamah di dalam agama. Nyan baru selamat. Maka lam hal nyan, Allah neutus rasul neuk peurunoe bak geutanyoe. Pajan geutanyoe beriman, geukheun ureuëng beriman? Pajan geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang beuramal saleh? Pajan geutanyoe ureuëng nyang udeb lam donya nyoe mengisi waktu-waktu untuk mengajak manusia pada kebaikan? Apabila ka gét akhlak. Meunyoe hana gét akhlak, hana tapinah sifeuet-sifeuet brok lom lam até, Nyan iman amal saleh hanya cita-cita belaka. Ha. Nyang harôh tapeubuet. Sabab na ureuëng si meucita-cita that. Hana meureuncana, pi keuneuk mita iéleumé, keuneuk peubuet ibadat, hana meureuncana. Nyan ka ék tapike. Na nyang reuncana-reuncana, tapi hana jadeh-jadeh. Nyang meunan? Nyoe meuseu lôn tanyong lam kawan droeneuh. Mulai phon jameun udeb lam riwayat udeb, pasti na saat-saat tanyoe ingin menjadi orang baik dan berbuat baik. Nyoe han ék kupeubuet brok keuneuk peugét droe, keuneuk ibadat keudroe. Na pernah meunan? Na kan? Na nyang hana? Tang nyoe ka trok-trok keunoe nyoe pasti na. Meuhan trok keunoe. Pasti na seulalu dari jameun. Ingin udeb beureuséh dari dosa, beuleu ibadat, ingin bahagia dunia dan akhirat. Nyang keu na dari jameun nyoe kan? Lam keunyataan kiban? Hana jadeh-jadeh. Ya kan? Óh lheueh nyan lheueh jadeh siat hana jadeh lé. Ya, phon ka siat ka beureh göt di keudeh. Aléh padit uroe, aléh padit jeuem, lheueh nyan ka iwoe ka isat lom. Ya meunan. Ya kan? Hana mandum lagèe nyan, tapi rab mandum. Le mandum na ureueng. Dak ureueng brok bèk tapike hana cita-cita keu geuh. Hai tinggai keu geuh. Peue seubab? Allah tiep-tiep neutakdir sesuatu na seubab. Maka bak malam nyoe, na, tabeuet bacut bab nyoe. Jeuet. Deungoe beugöt. Bèk teungeut-teungeut, bèk neuéh, bèk gadoh pike ho laén, fokus. Taéh teuk taéh, sigoe-sigoe tawoe taéh. Ha, bèk keu-keu lôn ka lheueh neuéh. Hai na geujak di keu luko-luko siap keudeh. Jak duek keunoe nyang keupet keudeh. Keubah awak tanyoe teungeut. Keubah awak nyoe, awak nyoe lôn teungeut. Bèk pet-pet deungoe beugöt. Manusia barô ék peubuet keubaikan dan bisa bahagia udeb dunia dan akhirat apabila mampu memperbaiki kepribadian dan akhlak. Nyoe kheueh nyang neupeurbaiki lé Rasulullah dan membersihkan sifat-sifat nyang buruk dan kotor nyang na lam até. Hinan punca jih. Arti jih, perbaiki hati, maka kamu jadi orang baik yang bahagia dunia dan akhirat. Gagal memperbaiki hati, maka akan menjadi manusia gagal. Teuh manusia gagal, manusia nyang jeuet keu peunghuni neuraka. Karena sukses sidroe manusia, gagal sidroe manusia, ukuran jih kon ukuran dibna le fasilitas harta lam donya nyoe. Udeb lam donya nyoe cukup fasilitas, rumoh lagée istana, méuh peunoh mari, pakaian han lét kama. Nyan kon ukuran manusia sukses apabila ujungnya jadi penghuni neraka. Itu manusia gagal. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Allah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Soe nyang geupeuseulamat lé Allah dari neuraka, jeuet keu peunghuni syurga, faqad faz, maka sungguh sukses. Itulah manusia sukses bahagia. Nah, jadi taduek-duek lagée nyoe malam nyoe tabeuet, Target jih untuk tacapai menjadi manusia yang sukses dan bahagia ke depan. Bahagia apa nyang bahagia untuk selama-lamanya. Ngon peue? Peue ngon ileumèe, nyang geuteuduek ileumèe. Nyang keudua beramal. Nyan nyang paling beruntung. Cuman pajan baru manusia nyoe bisa sukses? Apabila mampu menyukseskan hatinya. Nah, hati yang sehat. Sehat menurut pandangan Allah, menurut neuyue lé Allah. Peue hati nyang sehat? Hati nyang hana peunyakét. Peue até nyang peunyakét? Apabila iduek lam até peunyakét. Ulama neubahas peunyakét até nyan na 70 boh. Jeuet na pahai mandum 70. Peue nyang jeuet nyang tateu'oh pahai? Péng. 1000, 2000, 3000, 100.000, ya, dak pahai. Juta-juta, dak pahai. Peunyakét até nyan 70 boh. Pajan barô seuhat até? Apabila gadôh peunyakét nyan, iduek sifeuet-sifeuet nyang baik. Cuman meunyoe 70, jangankan tapeugadôh, tapeuhai meukarat. Nyoe kan? Geujeuet ureuëng geukheun akai brok, nyang geuh na 70 boh sifeuet nyan, maka geuh akai brok. Kok brok akai? Makna akai até. Kareuna brok até, brok akai, maka brok buet. Tapeubuet sesuatu nyang brok-brok geukheun, hana geukheun brok buet, geukheun brok akai. Kareuna brok buet nyan iteubiet dari brok até. Man malam nyoe, ha mungken tapeugah 70 boh. Nyoe tapeugah uboe jih. Ha, induek 70 boh nyan. Meunyoe induek nyoe ék tapeugadôh, cabeueng jih hana, 70 nyan cabeueng dari peuet boh. Ha, cuman mangat-mangat taingat, ya, tapeugah bai mantong. Ha, taleuet ukeue-ukeue bak-bak nyan cabeueng rubah keudroe. Asai beuserius. Tapeugadôh sifeuet brok, induek sifeuet buruk, dan tapeuna sifeuet baik, induek sifeuet baik peuet boh. Arti jih, tugaih jih peue? Ha, peugadôh nyang kuto, isi nyang baik, nyang beusi. Ha, menguras nyang kotor, mengisi nyang bersih, lagée kulah kuto na. Teumpat ié kuto, ya ié leubeh. Untuk peugleh jih, beuh nyang kuto, peugleh kuto nyan pasoe nyang gleh, maka akan kulah gleh. Kareuna yum manusia bak asoe até. Yum manusia, yum manusia. Untuk beruntung droe, lihat hatinya bagaimana. Allah juga neuboh yum manusia neu-eu até. Nyoe kheueh nyang neupeugah dalam hadis kudusi, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila absyarikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah hana neutilik dan hana neuuku rupa gata, hana neuuku kulét gata, teutapi nyang meunjadi peunilaian Allah adalah hatimu. Nah, até beugöt. Doktor paleng ahli peuseuhat até Nabi. Geujak ureuëng jameun taduek meuteue akai geuh, gét geuh buet Nabi. Itanyoe hana sép doktor ahli. Peunyakét brat doktor le bangai. Jangankan geupeuubat gob, droe geuh sakét. Keuneuk peuyue seungab gob, droe geuh dôh klik. Keuneuk peuseunang gob, droe geuh susah. Keu meunan-meunan dokto nyoe. Cuman bak tan laén ka geukaji kana-kana nyan. Teumasok dokto malam nyoe neuundang pak dokto, pak neuundang dokto. Nyan teueu peunyakét droeneuh. Dum, ah. Teutahu. Ha, datang peuubat pih. Lheueh tapeuubat geuset lom. Teudaeu teungoh-teungoh tapeuubat sang ka sehat. Lheueh nyan ka geuset lom. Peureuseh lagèe tarajah jén iwoe-woe sabé na. Lheueh tarajah ka lheueh puléh. Lheueh nyan ka itamong lé lom. Ha, teuka tanyoe sang ka lagèe malaikat. Lheueh likot tanyoe ka geubri lom. Karena hana mampu tapeuubat. Hana carông tu. Tapi jaweueb bak Allah lah, tameudoa bak Allah. Meunyoe neupeumudah lé Allah, mudah. Pakon tanyoe harôh lam keubaikan? Peurtama, teubicarakan nas peuet boh menjadi sumber keburukan manusia dan bersifat buruk. Nyang neurumuskan lé para ulama tasawuf nyang bergerak untuk memperbaiki akhlak manusia. Peurtama, pakon tanyoe harôh lam gét, an ék tapeubuet keubaikan. Peurtama, na peunyakét saboh phon ilée, tulul amal. Panyang angan, kiban ureuëng panyang angan-angan, selalu memandang, berpikir tentang hidup masa depan yang masih panjang. Nyan teuh udeb tanyoe na tapike nyoe kiban singoh, kiban lusa, kiban ukeue, nyoe watée muda, kiban watée tuha, kiban watée sakét teusingoh, pakiban meunoe, pakiban meudeh, gadoh paki-paki tapi. Akhé jih, watée taneuk peubuet keubaikan, seulalu hana jadeh tatunda. Lheueh-lheueh nyoe. Ha, lheueh-lheueh nyoe. Nyan ka beutôi tapeugah lé ayah. Nyan that dalam kitab cit ka beutôi. Droe ku insya Allah akan kupeubuet. Pajan neupeubuet? Bubane beubagah-bagah aju. Kan lheueh-lheueh nyoe ilée. Ha, lheueh nyoe. Ya kan? Lheueh nyoe. Nyan nyoe maséng-maséng aju. Ha, meunyoe jameun watée teungoh mantong muda, tato dara, pajan tapeuibadat, tapeubuet keubaikan, tapeugét droe teuh. Watée lheueh na pasangan, nyan barô taibadat keudroe teuh nyoe hampa. Teungoh masa muda, uroe nyoe tapeubuet singoh ka reuloh lom. Ha. Pajan masa tapeuék layang nyoe kon teungoh na angén. Singoh, ya, watée ka na linto-linto barô, nyan taibadat keudroe teuh. Ya, ya, kan, pih meunan si, nyan watée ka na dara barô, nyan hana bak pike sapeue lé, kuibadat keudroe, kumita raseuki. Dudoe kucok keu sipeulai. Ka keuh, lheueh nyan hana seumiké lé. Di singoh. Ha. Watée ka meukawen, nyan ilée ka sibok keu khanduri. Lheueh nyan ka sibok keu jeulamé. Ha, óh lheueh nyan ban lheueh meukhanduri, ka mutang khanduri. Beubereh ata nyan. Teungoh tapeuglah-peuglah utang, ka na siat. Ada siat nyoe bunoe kan meunan na. Lheueh-lheueh nyoe lah, lheueh bereh-bereh nyoe mandum meuteue. Ya, nyoe barô nyoe kan teungoh bulan madu, pane aju dak sibok keunan. Ha, teungoh berbulan madu. Teungoh-teungoh bulan madu, ka na siat. Watée ka na siat, ka sibok lom. Dudoe ka peugah, hampai. Siat mantong ubeuet. Meunan jih, ingat itoh reuta sagoe, hana pai taibadat. Bah rayeuk siat-siat ilée. Nyan barô taibadat nyang tanyoe tuha aju. Nyan nyoe gohlom cepat meuninggai teuh. Gohlom rayeuk nyan ka na laén. Hai mantong sehat mak, ipi sehat yah, ipi sehat ibang, na laén dua. Ka ubit lom. Pajan teumé rayeuk. Ban ka rayeuk bacut, ka ijak sikula, ka biaya nyoe, ka biaya jih. Hampai, uroe-uroe geuteupiké pat mita péng. Nyoe kan? Ka mita péng, dudoe mak, ita pat tajak-jak u rumoh gob, ka ta-eu gorden lagak that, geutanyoe pih hawa teuh. Pat ilée neubloe tanyoe padub ilée yum. Uku hana péng dibagi hana peue, ikredit buta. Óh lheueh nyan ka ulée teuh gadoh tapike-pike bayeue utang. Tapéng bayeue utang, tapéng bayeue utang, gali lubang, tutup lubang. Itu. Gohlom glah utang nyan ka deuh bajée barô. Bah lagak abit. Nyan hana tacok teknik nyan, icok igoe mantong nampak keu geutanyoe. Ka nyan lom. Leupah galak ateueh ata nyan, até takeu ilhat bak toko. Pulom lawét nyoe hana payah jak bak toko na ata nyan. Lazada, ka Shopee. Iya, hana payah jak. Aduh, taeu, pat pih lagak, jih pih lagak, dan tapike-pike nyoe nyang toh tapiléh. Inan pih habéh watée bak pike. Hideh Allah geupeugah, geuyue, "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Ureuëng beuzikir ingat keu Allah saát geudong, saát geuduek, saát geuéh. Itu nyang kon. Model teuingat. Model bajée barô, model Tupperware, model beulangong, model gorden, model nyan. Qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Teungoh tadong nyan na teumike, teungoh taduek nyan na teumike, teungoh tajak pih nyan na teumike, teungoh taéh pih nyan na teumike. Pajan teuingat keu Allah? Peue lom ata tamutang, teungoh taneuk seumayang, ka itelepon utang, teuh, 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 sabé. Ya kan? Dan le laén-laén hana teuceurita, nyan dijeuet ceurita keudroe nyoe, peungalaman droe ju maséng-maséng. Hana payah lôn ceurita, nyan keu gambaran. Bak ka rayeuk aneuëk ka na biaya aneuëk ijak sikula. Ha, boh lheueh sikula, lheueh SD, SMP, nyan ka kuliah. Teumike lom bah lheueh peundidikan-peundidikan aneuëk miet ilée. Nyan taibadat teuh keudroe teuh ka glah teuh, ijih pih ka glah. Padahai ka tajok sikula ka 20 boh, 20 boh glah, meukeudroe gohlom glah. Han glah-glah. Dudoe watée ka lheueh sikula, woe bak geutanyoe lom, kaya peugah bak geutanyoe hana lapangan keureuja. Hék teutamong-tamong, hai teurimong. Nyang laén teungoh trok nyang kana ka lagée keurungkong keunong tujoh hana meuhompong. Kamoe masalah lom. Kamoe masalah lom. Óh lheueh nyan macam timu masalah, ladôm ka ipuplueng lé agam. Inong gak-gak keudeh tapeue, taseumanoe, tapeurayeuk, dudoe ka ipuplueng lé agam. Ka lakoe tapiléh tanyoe, ipiléh keudroe. Karena na pertemanan. Ya, pertemanan, duek-duek keudroe lam kama tapike aneuëk teuh sopan keudeh. Gét keudeh ngon geutanyoe. Padahai ka teungoh jakoe lé aneuëk lagoe. Dudoe, ka ipuplueng. Nyan pih saboh masalah. Macam dum masalah. Man peue tapreh. Nyan nyoe na panyang umu teuh. Itanyoe tuha aju-aju. Glah aneuëk ka sakét geutanyoe. Ka sakét geutanyoe. Ladôm jak awai teumang lé teutrok. Jameun ka geucok tarekat rateb han geuteumé meuratéb, barô teuingat meuratéb watée ka teutrok. Pakriban meuratéb watée ka teutrok? Hai jeuet si. Hai dia leupah lé lidah ka ceuka. Hawa seumayang watée han ék tabeudôh keudroe. Tabeudôh keudroe han ék lé, taaturi seumayang han ék lé, nyan keuh watée nyan seulera ibadat watée ka han ék teupeu. Nyan peue sabab? Karena dasar idéh berpikir hidup masa depan yang lebih baik. Sehingga melupakan mati masa depan yang lebih baik. Sehingga nyang tatunda siuroe mubuleuen hana jadi. Ya kan? Ya, pakon bak tunda. Kiban nyoe tapeubuet nyoe keudeh. Jeuet insya Allah singoh. Ban tapeusingoh, malam ka taéh. Watée tabeudôh éh ka hana lé seumangat baroe, baroe seumangat keudeh, ban tabeudôh éh ka tan lé, ka hana jadi lé. Peue sabab bak tunda tun meunan cit dosa harôh lam taubat nasuha sampai iteumé lé keumatian. Itulah cara syaitan menggagalkan manusia-manusia yang punya cita-cita baik. Deungon taswif, beuteulat-teulat. Pakon? Karena selalu ingin masa depan lebih baik, takut masa depan lebih buruk. Padahai Allah rezeki ka geutanggong. Nyang siarée han sikai. Nyang sikai han siarée. Mandum ureuëng hawa keu kaya, nyang meurumpok si ubé jatah droe maté. Mandum ureuëng hawa mita laba, malah meurumpok rugoe bak mita laba. Nyang ka lheueh neuatô lé Allah. Nyang keubutuhan manusia seulama mantong na ajai na rezeki. Pajan barô habéh rezeki? Watée ka trok ajai. Ureuëng beriman hana geupeuhabéh rezeki bak mita-mita rezeki nyan. Rezeki mita cit, tapi bék gara-gara bak mita rezeki rugoe masa depan maté. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Rijal la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan sampai kamu hancur binasa sehingga lupa Allah, han sempat beribadat kepada Allah, ingat Allah dengan sebab mengurus harta, mengurus keluarga. Silakan urus keluarga, tapi jangan sampai lupa akhirat. Silakan geutanyoe mita rezeki, tapi bék rezeki nyan menghancurkan masa depan akhirat. Bék terlalu berpikir masa depan hidup lebih baik, tapi masa depan mati lebih baik. Meunyoe masa depan mati tanyoe tacita-cita leubeh gét, udeb pih akan leubeh gét. Meunyoe cita-cita leubeh jiôh, maka nyang toe akan tarumpok. Han rugoe. Ka ureuëng mita akhirat, donya pasti meurumpok. Ureuëng mita donya tok kon geumita akhirat, nyan akhirat hana meurumpok. Ha, cara jih ikuti peue nyang geupeugah lam iéleumé. Maka nyan peunyakét nyan peugadôh. Peunyakét pike masa depan hidup nyang leubeh, gadoh tapike masa depan hidup, tapi luweue tuwoe masa depan maté. Maka nyoe neupeugah lé Nabi, manusia cerdas, manusia yang selalu ingat mati dan mempersiapkan diri untuk setelah mati. Mana ureuëng peugah, meunyoe lagée nyan taseumiké han maju teuh. Ya, ka trok ureuëng peugah ka trok syaitan lom. Kon syaitan jin tok, syaitan-syaitan manusia na nyang peugah meunan. Han maju tanyoe, keutinggalan. Pane meunan. Meunyoe ureuëng na iéleumé geuteupeue apapun nyang geupeugét, makna tanyoe ingat akhirat, silakan mita rezeki, tapi rezeki nyan beubermanfaat u akhirat. Oh, tateukeudi hana rezeki juga beubermanfaat u akhirat. Sabab rezeki ureuëng le harta, meunyoe ureuëng cita-cita bahagia akhirat, ngon harta nyan jeuet geutamong syeuruga. Tena harta geupakée bak jalan keubaikan, geumeuseudeukah, geutunaikan keuwajiban nafakah keu rumoh tangga, geupakée bak teumpat-teumpat keubaikan. Nyan ka untuk akhirat. Sehingga tanyoe takeubah harta nyang teukeudeuek ukeue sehingga keuneulheueh buet ka keuh hana rhot keudroe teuh. Pakon keu jeuet harôh meuseudeukah yo keu gasien? Pakon keu jeuet harôh geurobah nyan geukirém u akhirat, pak yö ku keuh hana peue pajoh. Padahai nyang ubé buet leubeh peunteng keu droe takeubah ukeue keutimbang ngon takeubah keu udeb. Kareuna maté pasti, udeb ukeue hana pasti. Maka peugöt peunyakét nyan, bék gadoh seumiki umu mantong panyang. Le that ureuëng nyang leubeh muda bak geutanyoe uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Na meunan. Ci ingat syedara-syedara ngon tanyoe. Tatot umu geutanyoe. Saboh gampông, sapat sikula, atau sapat takeureuja, sapat tameu'en-meu'en, tapi ureuëng nyan uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Na meunan? Ha, tanyoe gaya ni pasti akan tawoe bak Allah. Man rugoe geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geupeutheun untuk ingat, bék sampai bahaya malapetaka watée maté. Maka kiban cara untuk lawan tulul amal, harus pendek angan-angan. Kiban pendek angan-angan, hana jiôh-jiôh that tapike keu udeb. Ha, maka geupeugah teuk, "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Beramal untuk akhiratmu seakan-akan kamu itu besok mati. Taneuk meuratéb, beulagée meuratéb keu teuneulheueh. Na meunan? Ka geudong malek mawöt geuneuk cok nyawöng, tameuratéb. Nyan na gét khusyuk na meuratéb? Pasti. Ha, malek mawöt ka geudong ikeu tu. Teuneuk cok nyawöng. Nyan tameuratéb teuneulheueh. Meumeunan até tameuratéb. Na meunan nyan. Até seumayang, beulagée seumayang teuneulheueh. Nyoe teuneulheueh seumayang. Lé nyang woe bak Allah aju. Nyang pasti serius na seumayang, ya. Ha, salatul mudé'. Salat orang yang ingin berpisah untuk selama-lamanya. Ha, beulagée nyan. Jadi, bék panyang that angan-angan. Artinya, bék seulalu bak babah teuh, masa depan lebih mapan, masa depan lebih bahagia. Peue masa depan? Ya kan? Masa depan yang pasti adalah mati. Masa depan hidup itu masih kemungkinan, belum pasti. Meunyoe ka tatata masa depan nyang pasti, insya Allah udeb nyoe akan bahagia. Beban-beban dunia akan jadi ringan. Cobaan-cobaan hana akan tersiksa batin tanyoe. Meunyoe geutanyoe hana panyang angan-angan, mudah udeb lam donya nyoe bahagia. Nyang peurtama. Peue nyang peurtama? Peunyakét nyang brok bak nyoe panyang angan-angan. Lawan jih peue? Bék panyang angan, bék teuga that meuhayal masa depan nyan. Ha, nyoe tanyong dia, kiban lé ukeue, ukeue lagée ka u likot laju, wai dak pike. Ya kan? Kiban u likot meunan ukeue, sabab nyang ka u likot nyan sigohlom jih ukeue dia ta-eu. Ta-eu ukeue, dudoe dia ta-eu peue. Kiban udeb. Na susah, na seunang, na mangat, na sakét, kan? Ha, cit meunan jih, teungoh-teungoh mangat ka sakét, teungoh susah-susah ka seunang, teungoh seunang ka lé susah tilom. Teungoh susah sangat seunang lé, ka lé seunang tilom. Nyang keu meunan-meunan laju. Asai gohlom maté, teusabe-sabe lagée nyan. Dudoe yue pike lom lé syaitan, kiban aneuëk teuma, aneuëk pih gét tanyoe laju sit. Iji ka gét tanyoe sit. Ha. Nyang keudua, nyang keudua. Sifeuet nyang brok bak manusia, isti'jal. Isti'jal, gegabah, selalu ingin cepat. Ha, ureuëng isti'jal nyoe beupikir jih nyang patu'ét-tu'ét hana panyang geuteumiké. Hai geuteumiké nyang buet nyang treb-treb that, nyang keu-keu, adak jeuet beu nyang bagah-bagah aju. Ha. Nyoe peureulée kaya, beukaya mendadak. Ha, beumendadak aju. Nyoe peureulée beusaleh, beulam jeuem aju beusaleh. Nyoe peureulée beugét beulaminét, beugét geuh. Nyoe peureulée beumalem adak jeuet beubagah, han jeuet treb-treb. Akhé jih gagal. Nah, trok bak seumbahyang kareuna na sifeuet isti'jal keu geugabah, ingin cepat selesai. Bak tan ibadat, han jeuet keu ibadat, pakon na sifeuet ingin cepat. Gabuek hana muphom. Teuh seumayang na meuri gabuek. Kok ramé ureuëng gabuek teuh seumayang. Gabuek. Nyoe kan? Pakon ingin ira na teuh musém puasa, teuh neupiléh imum taraweh, peue nyang bagah, peue nyang treb. Hantu peugah, "Hideh na ikamoe." Nyan poh siteungoh 10 ka bèrèh mandum, kok bèrèh teungku imum, kok bagah geukheun. Nyan, meururot jak keunan, oh, kujak kapreh lôn beuh lôn pih keunan lé. Awak beubagah, Fatihah teuh papo-papo inan. Neulimbah hanjeuet geubuet. Karena han sesuai waktu jih. Reuloh isti'jal qabla awanih, uqiba bihirmanih. Memaksakan sesuatu tidak sesuai dengan waktunya, itu akan gagal. Hana bermanfaat. Sehingga gobnyan meunyoe peureulée mita rezeki, ya, ingin beubagah, main judi ju mantong. Mak bagah kaya. Bloe buntut, pulang lewat nyoe ka nasib. Ya, mangat meunyoe macam bagah meurupa. Padahai habéh peue nyang na tu. Nyang deuh, nyang keunong, nyang habéh hana deuh. Lalu. Nyan akibat dari sifat isti'jal. Ndak sabar. Mubu pih nyoe teupaksa meuteung. Beumasak gohlom watée roe. Masak. Jadi butuh waktu tu. Baru jeuet keu makanan. Meunan di ibadah. Ureuëng hana isti'jal selalu melakukan secara sempurna. Sempurna geulankukan. Teugeutui seumayang, sempurna. Meunyoe ureuëng ingin bagah-bagah le, nyan meukaleuh ka jeuet seumayang, beubagah. Ureuëng seumayang beubagah le, asai beusaleuem, kok meukarat beutôi beusaleuem. Nyoe kan? Pakon meukarat that watée seumayang? Ha, na sifeuet isti'jal tu. Isah lé syaitan bah. Hai ka seumayang ju beubagah tajak keudeh, tajak keudeh, tu peureulée keunoe, peureulée keudeh. Ka lheueh assalamualaikum, waalaikum, inan, assalamualaikum, assalamualaikum. Dia nyang ka hana meuhojah. Ya kan? Ya kan? Nyan sifeuet bro dia. Peue nyang takarat bunoe, peue lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana ma deungon teukureueng mawöt. Keuneuk meuninggai. Hana muphom kadang. Akhé jeuet keu musi'us salah. Ureuëng nyang melakukan salat nyang buruk, nyang hana teurimong lé Allah. Meunan tiep-tiep meuratéb. Teukarai teuh. Tapiké beuleu. Keuneuk lheueh buet ratéb beuleu. Ratéb la ilaha illallah. Nyan la panyang. Ha, lé. Sabab meunyoe la hana panyang, keu lé makna tidak. Ka makna sungguh tu. Ha. La ilaha illallah. Allah nyan na panyang jibacut. Walaupun bagah tapi jibeupanyang. Beubeutôi meuratéb. Pi meunyoe teuh takarat, ka keu lé ratéb lé. Buka, buka. Hana beutôi. Padahai makin tapeupanyang, makin leubeh bukan tersadari makna jih. Tapi sigalak beumeukarat, hana beumeukarat. Oh, mangat trok siribée. Keupeue siribée, siribée reuloh? Lagée ôn ribée reuloh. Kan geuh ôn, ôn sireutôh hana reuloh. Hai han lagoe. Oh, 100 ribèe dah. Kop jai, 100 ribèe. Pih rila. Han lagoe. Kan gak 1 ribèe lagoe. Ya kan? Nyang peue hana mampu pih meukarat. Soe yue karat? Soe yue? Peutama sifeuet droe teuh kana ingin gegabah, ingin cepat, ndak sesuai waktunya. Dalam segala hal manusia nyoe gagal. Peue nyang tapeubuet, meunyoe tapaksa sebelum waktunya, itu gagal. Ureuëng barô na aneuk jeuet tapaksa 9 uroe. Keu bagah na aneuk kukarat laju. Hana takarat that 9 buleuen di. Ya kan? Brat that takab igoe that 9 buleuen di. Prek. Ha. Hanjeuet karat jih. Lagèe nyang watèe droe, Allah neupeugèt sesuatu mandum neubutuh proses. Na neukarat-karat Allah dan neupeugèt ureueng. Nah, untuk mangat na ureueng pun hamil. Ya kan? Lheueh hamil, bayi lé. Nyang meunan? Peue hanjeuet Allah neupeugèt raya ju langsung? Jeuet, itu teubiet luwang, teudong ju, bu bèsè ju. Peue hanjeuet Allah jeuet, tapi Allah teutap dalam sunnatullah neupeugèt butuh waktu. Karena meunyoe langsung rayeuk aju nyan deh. Meuntuk turi mak, turi yah, na langsung. Turi lé bacut-bacut, dudoe turi, "Oh, nyan mak, oh, nyan." Hana langsung aju. Tapi meunyoe raya aju geupeugèt nyan ka teudahu-dahu dilèe. Soe keu geupeugèt nyan, soe lé putra lé droe ku. Ya kan? Meusti droe watèe lahé raya aju tadong aju. Kan ada teupeu-teupeu keu teuh. Ya kan? Pak beureukan pakon lé kamoe nyoe putra nyoe mandum. Lé u dan ka teuéh ikeue dan ka teuduek ikeue tan teupeu. Mumang teuh. Hana geupeusigoe ka nyan. Cut bacut ilèe. Nyang ka meunan sunnatullah. Maka di dalam melakukan sesuatu, hilangkan sifat berpikir instan, cepat, sebelum waktunya. Tapi mandum harus sesuai, tenang, bupai, bubèrèh. Ha, bèrèh saboh-saboh. Nyoe tanyoe seumayang meunan di teukeubie pih bubèrèh. Allahu Akbar, bupai Allahu Akbar, takbir. Teubaca Fatihah, bubèrèh, bèk karat ka. Karat-karat hanjeuet geubuet tu. Meunan cit pula dia. Ha, teunang lagi. Watèe yue karat, teunang. Bèk takheun bak droe teuh, teunang. Teunang. Nyoe kan tapeuturot. Barô keu imum tarawèh, keu imum seumayang, geubaca ayat bacut-bacut, meuri panyang bacut, ka bri. Ka bri geng geuh that trép baca ayat, han keu ikot lé ayat panyang, ayat panyang. Kok iya trép lé. Ya kan? Sehingga han sempurna ibadat teuh. Ha. Meunyoe jak samadiyah, kana dia ngen bagah-bagah, nyan aneuk mata sabe bak musabah jaroe keu imum. Panyang that mantong. Jingeuk di keudeh panyang dah, mantong, matrép that padit geuh treuk lé. Karena ureueng peubuet ibadat nyan persis lagèe ureueng koh rèh. Bèk tapike pajan putôh jih. Geugajoe ka aju teuputôh keudroe. Meunyoe takarat nyan patah geugajoe.